vamos en la clave. Ese es el avión. A ver qué tal, Pero tiene nota. Ah, no, pero está ya otro muñeco ahí. Ya. Está entrando un sniper. O sea que eso está súper después.
¿La habéis petado? Limpio, en el tienda limpio. ¿Limpio? ¿Avanzamos? Azul en el tienda.
¡Vamos! ¡Ah! Alex.